65. 65. Negația 2. Benægtelse 2. Je li prsten skup? Er ringen dyr? Ne, košta samo 100 eura. Nej, den koster kun 100 euro. Ali ja imam samo 50. Men jeg har kun 50. Jesi li već gotov, gotova? Er du allerede færdig? Ne, još ne. Nej, ikke endnu. Ali uskoro ću biti gotov, gotova. Men jeg er snart færdig. Želiš li još juhe? Vil du have mere suppe? Ne, ne želim više. Nej, jeg vil ikke have mere. Ali još jedan sladoled. Men en is mere? Živiš li već dugo ovdje? Har du boet her længe? Ne, tek mjesec dana. Nej, kun en måned. Ali već znam puno ljudi. Men jeg kender allerede mange mennesker. Putuješ li sutra kući? Kører du hjem i morgen? Ne, tek za vikend. Nej, først i weekenden. Ali se vraćam već u nedjelju. Men jeg kommer tilbage allerede på søndag. Je li tvoja kćerka već odrasla? Er din datter allerede voksen? Ne, ona ima tek 17 godina. Nej, hun er kun 17. Ali već ima dečka. Men hun har allerede en kæreste. Molimo.